ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfio koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ʻi he monū ʻo taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona hono fakaongo mai he Tohi Tapu. ʻOku mau kole ke ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu ke tatala e poʻuli pea mo e kovi kotoa pē ʻi homau loto, koeʻuhi ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafaki atu pē mei fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Mafapalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fefelongoaki ʻi heʻetau polokalama fakauike ko eni, mo e fakatauange ʻoku ʻatautolu ha fakafetaʻi ki he ʻOtua he ngaahi tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau fou ai. ʻOku ʻikai ko ha foʻou ia ki hotau ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kuo ne tuʻutuʻuni, toka tuʻutuʻuni ke tau fou ai, koeʻuhi ke ngaohi ai ʻetau moʻui ke tau ʻāsili hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e fakaafe loto māfana ʻi he pē foki kiate kimoutolu, koeʻuhi ko hotau ngaahi faiʻanga lotu e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e pongipongi ni ia taimi 10 ʻi he ʻapi ʻo Lopeti Palu, ʻi he kolomotuʻa pē Hala Sunia ʻAkaveka. ʻA ia kapau ʻoku mou nofo ʻi ha feituʻu ʻikai ke ongoʻi fafanga fakalaumālie ai koe, pea ke haʻu ke tau lotu. Kae kehe, tau fononga mai he tohi Hepelū. Pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he tohi Hepelū vahe 9. ʻOku mahino kiate kitautolu, ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua talu pē mei hono kapusi kitautolu, hotau faʻahinga mei he feohi mo e ʻOtua, ʻa ia foki ko e ngoue tapu ko ʻĪteni, ko e fakatātā ia ʻo e temipale, ʻo e feituʻu naʻe feohi ai, tuʻu maʻu ai e ʻOtua mo e tangata. Naʻe ʻikai ke, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻafio pē ʻOtua ia ʻi langi. Ka naʻa ne hāʻele mai ki ai, ʻo na feohi ai mo e tangata mokomoko ʻo e ʻaho. Pea ko e meʻa ʻi he talangataʻa ko ē ʻa e tangata ki he ʻOtua, pea talu ai hono kapusi ia ki tuʻa mei ai. Pea tuʻu e selupimi mo e heletā fakatoumata ʻi he matapā, koeʻuhi ke ʻoua naʻa toe foki mai e tangata ki he ʻOtua. Mahino kiate kitautolu, talu e kapusi ko ia, pea ko e ngāue leva ʻa e ʻOtua naʻe fai tapu mo ia, ko ʻene feinga ke toe fakafoki kitautolu, ke fakafoki kitautolu ke feohi mo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga e talanoa ko eni te tau sio ki ai ʻia Hepelū vahe 29, naʻe fakafou mai ʻa e palani ko ia ʻa e ʻOtua ʻi ʻIsileli. Pea ko e, naʻe ʻi ai e fuakava naʻe fai mo ʻIsileli, talanoa ki ai Hepelū vahe 9, ko e ʻuluaki fuakava ia. ʻA ia ko e ʻuluaki fuakava, ko e fakahinohino ia ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli ki he founga te nau aʻu ai ke nau foki ʻo toe feohi pea mo e ʻOtua ʻi hono ʻafioʻanga. Pea mahino naʻe ʻikai ngāue ʻa e fuakava ko ia. Pea hanga leva e ʻOtua ʻo toe ʻomai e fuakava hono ua. ʻA ia talanoa ki ai ko e fuakava foʻou ia, ko e fuakava ia ʻoku lava ai ke fakafoki kitautolu ke tau feohi pea mo e ʻOtua. ʻA ia, ko Hepelū vahe 9, ko e ngaahi fakakaukau ʻe fā ko eni. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e tefitoʻi meʻa ʻoku tau fifili, ʻe anga fēfē hano fakafoki kitautolu ke tau feohi mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ongo ʻalunga ʻe ua e fakakaukau ko eni, ʻo e tali ki he fakakaukau ko eni. Ko e kakai ʻoku nau pehē, ʻō, ko e ngāue pē ʻaʻaku te u fai. Pea ko ia ʻoku ne fakakaukau e niʻihi ia, tuku kuo pau ke kiʻi fakamamahiʻi ʻeku moʻui, ko e ʻaukai, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku ne fai, ko ʻene fakaʻamu ke fakamamahiʻi ʻene moʻui, tokua, koeʻuhi kae lava ke tali ia ʻe he ʻOtua. Ko hono moʻoni ko ʻetau ngaahi ngāue ʻatautolu ko ē ʻoku feingaʻi ke fakamamahiʻi ʻetau moʻui mo e ngaahi meʻa ko ia, ko e feinga fakaetangata pē ia, ko e fakakaukau fakaetangata. Ko e tafaʻaki ko eni ʻoku talanoa ki ai Hepelū vahe 9, ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua, pea ko e ngāue pē ia ʻe taha te tau lava ai ʻo aʻusia ʻa e feohi tuʻu maʻu mo e ʻOtua ʻi heni. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e feohi tuʻu maʻu mo e ʻOtua ʻi ʻitāniti. Mahuʻinga ʻaupito, tautolu ko eni ʻoku tau moʻui, lahi e tafe, e vaitafe ʻo mate, tau ngaahi fāmili, tau ngaahi maheni, tau ngaahi toʻu ako. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi tatau pē ʻoku tokanga ki ai Hepelū. Te tau lava fēfē ki he langi, te tau lava fēfē ke hū ki he potu tapu, ki he ʻafioʻanga tapu ʻo e ʻOtua, ʻo feohi ai mo e ʻOtua. Ko e talanoa ia ʻoku fai ko eni ʻia Hepelū vahe 9. Pea ko e lea e fakakaukau ko eni ʻe fā. Ko e ʻuluaki pehē, ko e ʻuluaki fuakava ko ē naʻe fai ko ē mo haʻa ʻIsileli, ko e ʻata pē ia ʻo e fuakava hono ua ko ē ʻa ē ʻoku tau maʻu ai ʻa e moʻui. Fanongo pē kau lau atu mei he veesi 1 ki he 8, Hepelū vahe 9. Pea ko ia, ko e ʻuluaki fuakava foki naʻe ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni lotu mo e fale tapu ʻo māmani. He naʻe fokotuʻu ha tāpanekale, ʻa ia ko hono ʻuluaki feituʻu naʻe ʻi ai ʻa e tuʻunga maama mo e tēpile mo e fokotuʻunga mā, ko e feituʻu tāpanekale ia ʻoku ui ko e potu tapu. Pea ʻi he tuku mai hono ua ʻo e tatau, naʻe ʻi ai ʻa e feituʻu tāpanekale ʻoku ui ko e potu toputapu. ʻA ia, ʻoku kau ai ʻa e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi, ʻa ia naʻe koula mo e ʻaʻake ʻo e kovinānite, ʻa ia naʻe ʻufiʻufi koula hono feituʻu kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻaiʻanga mana naʻe koula, mo e tokotoko ʻo ʻĒlone, ʻa ia naʻe muka mai, mo e ongo maka tohiʻanga fuakava. Pea naʻe tuʻu ʻi ʻolunga ʻa e ongo selupimi ʻo e sikaina naʻe fakamalumalu ʻa e hōifuaʻanga. Ka ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke lava ke lea fakafoʻi meʻa ki ai ʻi he taimi ni. Pea ko eni, kuo fokotuʻu leva ʻa e ngaahi meʻa ko ia, naʻe hū e kau taulaʻeiki ki he ʻuluaki feituʻu tāpanekale ʻi he taimi kotoa pē he fai ʻo e ngaahi ngāue fakalotu. Ka ko hono ua, naʻe tuʻo taha pē ʻi he taʻu, pea fai ʻe he taulaʻeiki lahi toko taha pē. Pea naʻa mo ia, naʻe ʻikai te ne hū ʻo taʻe te ne ʻalu mo ia ha toto, ʻa ia naʻa ne ʻatu koeʻuhi ko ia, pea koeʻuhi ko e ngaahi faivale ʻa e kakai. Ko e fakamahino mei ai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e meʻa ni, kuo teʻeki ke fakaeʻa ʻa e hala ki he potu toputapu, lolotonga ʻoku kei ʻi ai ʻa e ʻuluaki feituʻu tāpanekale. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahino ʻaupito mei he veesi 8, ko e taumuʻa ko ē ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi ʻIsileli, ʻa e ʻange ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e feilaulau, ʻa e ʻange ʻo e lao, ʻa e tuʻutuʻuni ke langa e tāpanekale pe ko e tēniti ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, naʻe tuʻu he lotolotonga ʻo ʻIsileli. Ko e ʻata pē ia, ko e fakatātā ia ʻo e moʻoniʻi meʻa ko ē ʻoku ʻi he langi, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 ko ē naʻa ne nofo ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, feohi mo e ʻOtua ke maʻu mai ʻa e maka tohi. Ka mou sio ki he fakamatala ko eni ʻo e tēniti ʻafioʻanga pe ko e tāpanekale, talamai kiate kitautolu, naʻe ʻi ai hono ngaahi ouau lotu, hono ngaahi tuʻutuʻuni lotu, mo hono fale tapu ʻi māmani. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia, ko e fale tapu, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, pea ko e taumuʻa leva ʻa e ʻOtua ʻi he tuʻutuʻuni lotu, ko e fakahinohino ia ʻo e ngaahi meʻa ke lava ai ʻa e tangata angahalaʻia ʻo ʻunuʻunu atu ke ofi ki he ʻOtua. Ka ko e sio ki he palopalema leva, talamai leva he Hepelū heni. Ko e fale tapu ko ē naʻe tuʻu ʻi māmani, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki he tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe tuʻu he lotolotonga ʻIsileli heʻenau fononga ko ē ʻi toafa. Naʻe ʻi ai hono ongo feituʻu ʻe ua. Ko e feituʻu ʻuluaki naʻe ui ia ko e potu tapu. Ko e potu tapu, naʻe ʻi ai e tuʻunga maama, naʻe ʻi ai mo e tēpile ko ē ʻo e mā ʻo e ʻafioʻanga, ʻa ia ko e mā foki ko ē naʻe pau ke fakafoʻou he Sāpate kotoa pē, tuʻu ai e mā ko ē, ko e mā ia naʻe ʻikai ngofua ke kai ʻe ha taha, ko e ngata ki he kau taulaʻeiki pē. Pea, ʻa ia ko e feituʻu ʻuluaki, ʻa ia ko ʻete hū atu ko ē ki he potu tapu, ʻoku ʻi toʻomataʻu ʻa e tēpile mā ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa e mā ʻo e ʻafioʻanga, ʻoku ʻi toʻohema ʻa e tuʻunga maama. Talamai leva ʻe Hepelū, ko e potu ʻuluaki ko e potu tapu. Naʻe ʻi ai leva e fuʻu tatau, ʻa ia naʻe fuʻu puipui naʻe vaheʻi ʻaki e potu tapu mei he potu toputapu. Pea ko e potu toputapu, fakamatala ko eni ʻa Hepelū vahe 9, naʻe tuʻu ai ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi, ʻa ia ko e ʻōlita koula ia, pea ʻi ai mo e ʻaʻake ʻo e kovinānite, ʻa ia naʻe ʻufiʻufi koula hono feituʻu kotoa pē, pea naʻe ʻi he ʻaʻake ko ia ʻa e ʻaiʻanga mana naʻe koula, ʻa ia foki naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ke faʻo e mana, faʻo he puha kovinānite, koeʻuhi ke manatua ʻe he ngaahi toʻu tangata hono fafanga kinautolu ʻaki e mā mana ʻi he toafa. Pea naʻe ʻi ai mo e tokotoko ko ē ʻo ʻĒlone ʻa ia naʻe muka, ko e ʻuhinga foki ke fakaʻilongaʻi ko e ʻaho ko ē naʻe fehuʻia ai ʻe haʻa ʻIsileli mo e ngaahi matakali ʻo ʻIsileli, pe totonu koā ke taulaʻeiki tokotaha pē ʻa ʻĒlone, pe ko e lakanga taulaʻeiki ʻoku totonu ke vahevahe mai ki he ngaahi matakali kehe. Koeʻuhi naʻa nau fiemaʻu pē mo nautolu ke nau ʻalu ʻo ofi ki he ʻOtua, he naʻa nau fakatokangaʻi ko ʻĒlone pē mo hono hako mo e kau Līvai ʻoku nau hū ki he potu tapu, pea tuʻo taha pē ʻi he taʻu ʻa e hū ʻa e taulaʻeiki lahi ki he potu toputapu ko ē naʻe ʻafio ai e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuku ai ʻa e puha ʻo e fuakava. Pea ko e puha ko ē ʻo e fuakava, Naʻe tuʻu he funga puha ʻa e selupimi ʻo e Sikaina, ʻa ia ko e fakamatala ʻi veesi 5, ʻo fakamalumalu ki he hōifuaʻanga. ʻA ia ko e hōifuaʻanga, ko e funga puha ia. Ko e paaki motuʻa mo e paaki foʻou ʻoku ui ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hū ko ē ʻa e taulaʻeiki ki ai, naʻe pau ke ne hanga ʻo fakakohu e kiʻi meʻa ke ʻoua naʻa mamata ki he funga puha naʻa mate. Naʻe pau ke ʻai ʻi hono teunga fakataulaʻeiki, ʻi he tapa ki lalo ko ē hono fuʻu kofu tōtōlofa, ʻo fakavahavaha e fafangu mo e pomikānite, fakatātā e pomikānite. Koeʻuhi ko ʻene ʻalu atu ko ē ʻoku ngahaha e fafangu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ne mate. Sio ki he, neongo ko e taulaʻeiki lahi tokotaha pē naʻe lava ke hū ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuku ai ʻa e puha ʻo e fuakava, ka naʻe ʻikai lava ia ke ʻalu ʻo aʻu ki he ʻOtua. Naʻe pau pē ke ʻufiʻufi ʻaki ʻe he ʻOtua e ʻao tapu mo ia ʻa e kiʻi kofu fakakohukohu, pea naʻe pau ke ʻalu leva ia mo ʻene feilaulau. ʻA ia ko ʻene hū ki ai e taulaʻeiki, naʻe ʻalu atu ia mo ʻene feilaulau ʻaʻana. Koeʻuhi ke mahino ʻoku fakamaʻa, ʻuluaki fakamaʻa ʻene angahala ʻaʻana, pea ne toki fai e feilaulau maʻa ʻIsileli he ʻaho fakalelei, koeʻuhi ke mahino fakamaʻa mo e ngaahi angahala ʻa ʻIsileli. Kae talamai leva ʻe Hepelū kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ko ē ʻo e tuʻu ʻa e potu tapu mo e potu toputapu, fakamahino ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, teʻeki ai ke ʻilo ai ʻe ha taha ia pe anga fēfē ʻetau hū ki he potu toputapu ko ē ʻoku ʻafio ai e ʻOtua. ʻE anga fēfē ʻetau hū ki he potu ʻoku ʻafio ai e ʻOtua? Mahino pē kiate kitautolu ʻoku fai ʻaki e feilaulau. Mahino pē kiate kitautolu ʻoku fiemaʻu haʻatau taulaʻeiki ke ʻalu ʻo tuʻu ai maʻatautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻalu atu pē kātoa e ngāue ʻa e fakataulaʻeiki ʻo ngata pē he potu tapu. Koeʻuhi ko e kei tuʻu ko ē e fuʻu potu tapu ko ē, e foʻi konga ʻuluaki ko ē naʻe tuʻu ai e mā pea mo e tuʻunga maama. Mahino leva kiate kitautolu ʻoku teʻeki ai ʻatā ki ha taha, ʻoku teʻeki ai ʻilo ʻe ha taha ʻa e hala ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ke hū ki ai. Talamai leva he fakakaukau hono ua ko ē ʻia Hepelū vahe 9, ko e fuakava hono ua leva. ʻA ia naʻa tau lau ko e fuakava ʻuluaki ko e ʻata pē ia ʻo e fuakava hono ua. Ko e fuakava hono ua, ʻa ia ko e fuakava foʻou ē ko ē naʻe palōmesi ʻaki ʻe he ʻOtua ko ē ʻia Selemaia. Ko e fuakava hono ua, kuo fakaava ai ʻa e hala ki he potu toputapu ʻo e langi ʻaki ha huhuʻi taʻengata. ʻA ia ko e veesi 9 ia ki he 15. Manatuʻi ke tau lau ko ē ki he potu toputapu he konga ʻuluaki veesi 1 ki he 8, teʻeki ai ʻilo ʻe ha taha e hala. Ka kuo toki fakaava e hala ia ʻi he fuakava hono ua. Fanongo kau lau atu pē veesi 9 ki he 15 ʻo Hepelū vahe 9. ʻA ia, ko e fakatātā ki he kuonga ʻoku lolotonga ni, pea hangē ko ia ʻoku lolotonga ʻatu ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau, ʻa ia ʻoku ʻikai haʻanau mafai ke fakahaohaoa fakakonisēnisi ʻa ia ʻoku lotu ʻaki ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ō pē mo e ngaahi tōʻonga kai mo inu, mo e ngaahi papitaiso kehekehe, ko e koto tuʻutuʻuni fakakakano pē ne hilifaki mai ke ʻoua ke hoko ʻa e kuonga ʻo e fakafoʻou. Ka ʻi he aʻu mai ʻa Kalaisi, ko e taulaʻeiki lahi ʻo e ngaahi lelei ka hoko ni, naʻa ne fou atu ʻi he tāpanekale lahi mo haohaoa hangē ko ē, pea naʻe ʻikai ngaohi ʻe ha nima, ʻa ia ko e pehē, naʻe ʻikai ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻUmaʻā haʻane ʻalu ʻaki ʻa e toto ʻo e kosi mo e kafi, ka ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona pē, ʻo ne hū ai ke tā tuʻo taha ki he potu toputapu na, ʻo ne lavaʻi ai ha huhuʻi taʻengata. He kapau naʻe lava ʻe he toto ʻo e fanga kosi mo e fanga pulu mo e efuefu ʻo ha pulu fefine ʻi hono luluku ʻaki ʻa e kakai kuo taʻemaʻa, kapau naʻe lava ʻe ia ke fakamaʻa e kakano, huanoa ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia naʻa ne ʻoatu ʻe ia ia taʻe hano mele ki he ʻOtua, fai ha laumālie lau ʻi ʻitāniti, huanoa ʻene fakamaʻa ʻe he taʻataʻa ko ia hotau konisēnisi mei he ngaahi ngāue mate, ke tau tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku nofo ko e fakalaloa ʻo e fuakava foʻou ʻa Sīsū, koeʻuhi ʻi he fai ʻo ha mate moʻo huhuʻi ʻo e ngaahi angahala ne hoko lolotonga e ʻuluaki fuakava, kae toki maʻu ʻe kitautolu kuo ui ʻa e palōmesi ko e tofiʻa taʻengata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai leva kiate kitautolu ʻi he konga ko eni, fuakava hono ua, kuo toki fakaava hake ai e hala ki he potu toputapu. Ko e fuakava ʻuluaki ia pea mo hono ngaahi tuʻutuʻuni lotu, pea mo hono fale tapu, e tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe tuʻu ʻi toafa, pea naʻa mo e tāpanekale, ko e ʻū nāunau pē ia ʻo e tēniti ʻafioʻanga, e tāpanekale, naʻe hiki ʻo ʻai ʻi he temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, pea toe langa kimui ʻe Seluipēpeli, ko e fakatātā pē ia. Talamai he veesi 9 ʻo Hepelū vahe 9, ʻo e kuonga ʻoku lolotonga ni, pea hangē ko ia ʻoku lolotonga ʻatu e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau, ʻa ia ʻoku ʻikai hanau mafai ke fakahaohaoa e konisēnisi ʻa ia ʻoku lotu ʻaki. ʻA ia ko hono moʻoni ia. Ko e talanoa ia ʻoku pehē, ʻoku ʻikai lava ʻe he ngaahi feilaulau ia ko ē ʻoku fai ʻi he fuʻu fakatātā, ʻa ia tāpanekale ko ē naʻe tuʻu ʻi toafa pea mo e temipale, ʻikai ke lava ia he ngaahi feilaulau ko ia, ʻikai ke nau mafai ke fakahaohaoa e konisēnisi ʻo e tokotaha lotu. Ko hono moʻoni ia ko ē naʻa tau lau mai ki ai heʻetau fononga mai, kuo pau ke toutou ʻatu he taʻu kotoa pē. Pea ko hono toutou ʻatu ko ē he taʻu kotoa pē ʻoku mahino ai naʻe ʻikai ke lava he feilaulau he taʻu kuo hili ke fakamaʻa fakaʻaufuli hotau konisēnisi ki he taʻu ni. Kuo pau ke toe ʻatu e feilaulau he taʻu ni. Teʻeki ke lava e ngaahi tuʻutuʻuni lotu ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga ʻuluaki, teʻeki ke nau lava ʻe nautolu ke fakahaohaoa ʻa e konisēnisi. He ko e ngaahi meʻa ko ia, talamai veesi 10, ngaahi meʻa pē ia ko e ngaahi meʻa fakatuʻasino pē, ko e tōʻonga kai mo e inu, mo e papitaiso kehekehe, ko e koto tuʻutuʻuni fakakakano pē. Ngaahi meʻa pē naʻe hilifaki mai ʻi tuʻasino, kae ʻoua ke hoko ʻa e kuonga ʻo e fakafoʻou. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻo tuʻasino. ʻA e tapu ʻo e inu kofi, ʻa ia ko e ngaahi lotu ʻoku nau fai pehē. ʻOku nau taʻofi e inu tī mo e inu kofi. Ko au ʻikai ke u inu tī pe inu kofi, ʻikai ke u. Pea taimi ʻoku paasi mai ha fuʻu ipu tī, pe ko ha fuʻu ipu kofi kia au, pea u inu pē ʻe au. Koeʻuhi he ʻikai ke u tui ki he meʻa ko ē ʻoku pehē, tokua ʻe ʻuli hotau laumālie ai. Manatuʻi e folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻoku fai ʻi he Maʻake vahe 7, Mātiu vahe 15, ʻoku ʻikai ke ʻuli e tangata he meʻa ʻoku ʻalu hifo mei tuʻa. ʻI he inu tī, pe ko e kai puaka, pe ko e hā e ngaahi meʻa ko e inu kofi. ʻOku ʻuli e tangata ia he meʻa ʻoku ʻalu hake mei hono loto. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakamaʻa e meʻa ko ē ʻoku tau kai mo inu mei tuʻa. ʻOku fiemaʻu ke fakamaʻa, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu e fakamaʻa loto, koeʻuhi ke tau haʻu ai ʻo ofi ki he ʻOtua. Talamai ʻe tautolu, kae haʻu mai ko ē ʻa Kalaisi, veesi 11. Ko e taulaʻeiki lahi ʻo e ngaahi lelei ka hoko ni. ʻA ia naʻa tau talanoa ko ē, ko e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ia, ko e taulaʻeiki taʻengata ia, ko e taulaʻeiki ʻoku haohaoa, taʻe haʻane angahala, koeʻuhi ke hū atu ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ne fai ha feilaulau maʻana ka ne ʻai ʻe ia e feilaulau maʻatautolu. ʻA ia ʻoku talamai naʻe fou ia he tāpanekale lahi. ʻA ia, manatuʻi ko e ʻīmisi ē, ko e ʻīmisi, ko e tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe langa he lotolotonga ʻo ʻIsileli, ko e ʻata pē ia ʻo e tēniti ko ē naʻe ʻi ai ʻa Mōsese ko ē ʻi moʻunga, he naʻe fefolofolai mo e ʻOtua he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻo e meʻa ko ē ʻo e ʻata, ke ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu, ko e moʻoni ē ʻoku ʻi langi. Pea ko e meʻa ʻoku talamai ko ē ʻe Hepelū, haʻu mai ʻa Kalaisi ia, hū atu ia ki he tāpanekale ko ē. ʻIkai ke, manatuʻi ko ē naʻa tau talanoa ʻanenai ko e ouau lotu ko ē ʻo e fuʻu tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe tuʻu ʻi māmani, tuʻo taha pē he taʻu ʻe hū ki ai ʻa e taulaʻeiki lahi. Ko ia tokotaha pē pau ke ʻalu mo ʻene feilaulau, mo e feilaulau maʻa e kakai heʻenau fai vale. Ka ko e Kalaisi ko hotau taulaʻeiki lahi ko eni faka-Melekisēteki. ʻOku hū atu ia ki he tāpanekale moʻonia mo lahi mo haohaoa ko ē naʻe ʻikai ngaohi ʻe ha nima, pea naʻe ʻikai ʻo e ʻunivēsi ko eni. Mahino ko e ʻunivēsi ia ʻo langi ʻoku tuʻu ai ʻa e tāpanekale moʻonia ko ē. Naʻe ʻikai, veesi 12, ʻumaʻā haʻane ʻalu ʻaki ha toto ʻo e kosi mo e kafi, ka ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona pē ʻo ne hū ke tā tuʻo taha pē ki he potu toputapu na, ʻo ne lavaʻi ai ʻa e huhuʻi taʻengata. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Meʻa ʻoku tau fiemaʻu, naʻe ʻikai lava ia ke fakaai pe foaki mai kiate kitautolu he tuʻutuʻuni fakalotu mo e fuʻu fale tapu ko ē naʻe tuʻu ʻi māmani he lotolotonga ko ē ʻo ʻIsileli. Lava ia ʻe Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona pē. Naʻe ʻikai ke ne ʻalu ʻaki ia ha toto ʻo ha kosi mo ha kafi, ka ko e taʻataʻa ʻoʻona pē, ʻo ne hū tā tuʻo taha ki he potu toputapu na, ʻo ne lavaʻi ha huhuʻi taʻengata. Kāinga, ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, ke lava ke tau pehē kau ka mate he ʻaho ni, ko ʻapongipongi, pe ko e uike kahaʻu, pe ko e māhina ka tuʻu, ʻoku ou ʻilo hoku huhuʻi ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. So ke, ʻoku ʻikai ko haʻaku ngāue. ʻOku ʻikai ko haʻaku ʻaukai, pe ko haʻaku maʻu e ngaahi lotu hūfia, ko e kakai ʻoku nau tuli holo ki he ngaahi ouau lotu kotoa pē ʻo fakakakato he ngaahi lotu hengihengi, pea ko e meʻa lelei pē, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakaʻikaiʻi, ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻenau tuli ki ai, ko ʻenau fakakaukau tokua ʻoku ngaohi ai kinautolu ke māʻoniʻoni. ʻe tokoni pē ia. Ka ko eni, ko ʻetau pehē ko ē ʻe makatuʻunga ai ʻetau hū ki he langi, ʻoku ʻikai. Makatuʻunga ʻetau hū ki he langi he huhuʻi taʻengata ko ē naʻe lavaʻi ʻe Kalaisi. He kapau leva naʻe lavaʻi he toto ʻo e kosi mo e pulu, veesi 13 ia, mo e efuefu ʻo e pulu fefine, ʻa ia foki ko e talanoa ia ko e vai fakalanu. Naʻe ngaohi ʻaki e efuefu ʻo e pulu fefine ʻa e vai fakalanu, ke unu ai e ʻīsope ʻo afuhi ʻaki e kakai, he taimi naʻa nau fai ai ha angahala taʻeʻilo, pe ko ha angahala naʻe ʻikai ke ʻilo, angahala fufū. Naʻe ʻai leva ʻa e efuefu ʻo e pulu fefine ʻo ʻai ʻaki e vai, ko e vai fakamaʻa ʻo luluku ʻaki kinautolu kau taʻemaʻa, ke lava ke fakamaʻa ʻetau. Kapau naʻe lava e ngaahi meʻa ko ia ke fakamaʻa e kakai ke na lava ke nau hū mai ki he ʻapitanga ko ē naʻe tuʻu ai ʻa e tēniti ʻafioʻanga ke nau lava ʻo ofi ki he ʻOtua. Huanoa taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e lau ia ʻa Hepelū vahe 9 veesi 14. Naʻa ne ʻoatu e taʻe hano mele ki he ʻOtua, fai ʻe ha laumālie lauʻitāniti, huanoa ʻene fakamaʻa e taʻataʻa ko ia ʻo hotau konisēnisi mei he ngaahi ngāue mate, ke tau tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Sio ki he mahuʻinga. ʻOku lava ke fakamaʻa ʻetau konisēnisi ke tau tauhi ki he ʻOtua, ʻeni ʻoku lava eni ke tau feohi mo e ʻOtua. Lava eni ke tau ʻunuʻunu atu ʻo feohi mo hotau ʻOtua, koeʻuhi ko Kalaisi. Kāinga, naʻa ku lea ki he meʻa ko eni, ki he konga ko ē ʻo e malanga ʻa e Kātinali ʻo kau kia Mele ʻi he falelotu Saione, ʻi he malanga ʻi he taʻu 150 ʻo e Konisitūtone. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau loto mamahi mai kiate au, ʻoku ʻikai ke u hanga au ia ʻo ʻilo, ka ko eni. Fakapapau lahi pē ki he Kātinali. Ko e tui au ia, kapau naʻa ku tui ki he meʻa ko ē ʻoku tui ki ai e Kātinali, te u tui pē au ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku mou ʻiloʻi, ʻoku makatuʻunga ʻetau tui ʻatautolu ko eni ʻoku ʻikai ke tau Katolika Loma. Ko e ʻuhinga ʻetau tui, ʻoku ui kitautolu ko e kau Palotisani, he naʻa tau palotesi. We protest. Naʻa tau palotesi ki he mafai ʻo e Tuʻi Tapu ke ne fakahinohino kitautolu he meʻa ʻoku totonu ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he lotu. Naʻa tau pehē, we protest that. We don't want that. Koeʻuhi, kae ʻomai e Tohi Tapu ke ne fakahinohino kitautolu. ʻOku ou fakapapau pē au ki ai. Ko e ongo pē au ia, mahalo pē naʻe anga fēfē ʻa ʻene fakaʻosi ki ai ʻene malanga e Kātinali. ʻOku ou fakapapau lahi pē au ki he Kātinali, ko e tangata ia ʻoku ou maheni lelei ʻaupito mo ia, pea ʻoku ou laveʻi siʻono fāmili mo e ngaahi meʻa pē, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻi he Siasi Katolika Loma. Ka ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo e moʻoni. Ko e moʻoni ē, ko Kalaisi hotau taulaʻeiki, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe lotu ʻo takai hake ʻia Mele. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ia ʻo Mele ʻi he fakaofiofi kitautolu ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga pehē ia ʻo ha fefine he taimi naʻe hanga he ʻOtua ko eni ʻo ʻomai e tuʻutuʻuni fakalotu ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe tuʻu ʻi ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē ia ki he ʻaho ni mei he Tohi Tapu. Ke tau toe fou ʻia Mele, pe ko e kau sangato, pe ko hai fua. Hangatonu pē kia Sēsū Kilisitō. Ko e taʻataʻa ko Sēsū Kilisitō, te ke moʻui ai, te u moʻui ai mo au. Koeʻuhi he ko ia ia kuo ne fai ʻa e foʻi feilaulau ʻe taha ke fakamaʻa ai hotau konisēnisi mei he ngāue mate, kae lava ke tau tauhi ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nofo ai ko e fakalaloa e Fuakava Foʻou. Koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala kotoa pē mei muʻa, mo e angahala ʻa Tēvita, mo Mōsese, mo hai fua he Fuakava Motuʻa. Ngaahi angahala ko ē naʻe hoko lolotonga e ʻuluaki fuakava. Naʻe toki maʻu ia ʻe tautolu ko eni fakamolemole angahala, pea tau ʻilo ʻe tautolu e palōmesi, tau ʻikai ko e fonua ʻi māmani. Moʻoni pē ko e fonua ko ʻIsileli, ko e fonua naʻe ʻange ʻe he ʻOtua maʻanautolu. Haʻu e kau ʻAlepea fakafekiki ai. Ka ko e palōmesi ʻa ʻEpalahame naʻe fai he taʻu ʻeni ʻe 3000, mei he 2000, taʻu ʻe 2000 kimuʻa ʻia Kalaisi. Naʻe ʻosi palōmesi ange ʻe he ʻOtua e fonua, ko e fonua ʻo ʻEpalahame. ʻIo, naʻe ʻi ai pē kakai naʻe nofo he fonua, kakai ʻe fitu, ko Hevi, mo Sepusi, mo Pelisi, mo fē fua. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakaʻauha e kakai ko ia koeʻuhi he naʻa nau fai angahala kae ʻange honau tofiʻa ʻanautolu maʻa ʻIsileli. Pea taau ke tau fakapapau pē ka ko e ʻata pē ia ʻo e tofiʻa ko eni ʻoku ʻomi maʻatautolu, ko e palōmesi ʻo e tofiʻa taʻengata. Sio ki ai, ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke fakafoki kitautolu ke tau nofo mo ia, hangē ko e nofo ko ē ʻi ʻĪteni. Pea ko e meʻa ko ia, Lava pē ia Kalaisi. ʻIkai te ke toe fou koe ʻia Mele mo e kau sangatō mo hai fua. Hangatonu pē koe kia Sēsū. Koeʻuhi te tau moʻui ai, ko ia kuo ne hū ʻo tuʻu ko hotau fakafofonga ʻi he langi maʻatautolu. Ko hono tolu, ko e fuakava hono ua, lava e fakamolemole angahala maʻatautolu. Veesi 16 pē ki he 22. Ka ʻi he fuakava kuo fai, kuo pau ke kau ai ʻa e mate, ʻo ia naʻa ne fai ia, he ʻoku mamafa ha fuakava ʻo ka ō mo e mate ha niʻihi, he ʻanefē ia ha maʻu ha fuakava, ka ʻoku moʻui ʻa ia naʻa ne fai. Ko ia ai, naʻa mo e ʻuluaki fuakava naʻe ʻikai fokotuʻu taʻe ha toto. He hili hono leaʻaki ʻe Mōsese ʻa e tuʻutuʻuni takitaha ʻo fakatatau ki he lao, he ʻao ʻo e kakai kotoa pē, naʻa ne toʻo ʻa e toto ʻo e fanga kafi, mo e fanga kosi, mo e vai, mo e fulufuluʻi sipi kula, mo e vaʻa ʻīsope, ʻo ne luluku ʻaki ʻa e tohi foki mo e kakai kotoa pē, ʻo ne pehē, ko eni ʻa e toto ʻo e fuakava, ʻa ia kuo tuʻutuʻuni maʻamoutolu ʻe he ʻOtua. Kaeʻumaʻā, naʻa ne luluku pehē foki ʻa e tāpanekale mo e nāunau kotoa ʻo e lotu ʻaki ʻa e toto. ʻIo, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao, ʻoku ʻikai mei ai ha meʻa ka ʻoku fakamaʻa ʻaki ʻa e toto. Pea ka ʻikai ha lingi toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e kiʻi konga ko eni ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko e fuakava ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku pau ke ʻi ai e mate ia ʻa e tokotaha ʻoku ne fai fuakava. Sio ki he meʻa fakamisiteli ko ia. Naʻe ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo fakahinohino kinautolu kuo pau ke ʻi ai e mate ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fuakava mai kiate kitautolu. He ko e ʻOtua ʻoku ne fai fuakava ʻo e tofiʻa taʻengata, te ne ʻave ʻetau ngaahi angahala, te ne akoʻi kitautolu ʻaki ʻene ʻomi ʻene folofola ki hotau loto, te ne ʻomai hono Laumālie ʻo ueʻi ʻaki kitautolu ke tau loto ki ai pea tau fiefia ke tauhi ki heʻene folofola. Sio, naʻe ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e fakahinohino ʻe pau ke mate. Pea ko e kiʻi fakahinohino ko ia, talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, naʻe ʻasi ia he ʻaho ko ē naʻe fai e ʻuluaki fuakava, ko e talanoa ko eni, ko e talanoa ki he meʻa ʻoku hā ʻia ʻEkisoto vahe 24. ʻAho ko ē naʻe fai e ʻuluaki fuakava, naʻe lau ʻa e tohi ko ē puka e fuakava ki he kakai. Pea tali ʻe he kakai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku folofola ki ai e ʻOtua te mau fai ki ai. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo unu, toʻo e fulufuluʻi sipi kula mo e vaʻa ʻīsope ʻo ne unu ia he toto. Luluku ʻaki e tohi, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, ko e fuakava ʻa e ʻOtua. Pea ne luluku ʻaki e kakai, pea ne pehē, ko e toto eni e fuakava ʻoku tuʻutuʻuni maʻamoutolu ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ko e toto eni ʻo e ʻOtua, tapu mo ia, kuo tuʻutuʻuni ia ki ʻatu maʻamoutolu e toto ko ē ke fakamaʻa ai kimoutolu. Sio ki ai, ka ko e toto ia ʻo e kosi mo e kafi naʻe fai ʻaki e fuakava motuʻa. Pea kapau naʻe lava e toto ko ia ke fakamaʻa kinautolu ke nau tauhi ki he ʻOtua, pehē leva ʻe Hepelū, huanoa ʻa e lava e taʻataʻa ʻo Kalaisi ke fakamaʻa kitautolu. Sio ki ai, naʻe pau ke mate ʻa e tokotaha ʻoku ne fai fuakava. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai fuakava, ko Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua ia. Pea naʻe pekia ia ke lingi hono toto. Sio ki ai, ko e meʻa kotoa pē naʻe fakamaʻa, naʻe fakamaʻa ʻaki e toto. Sio ki ai, ko e ʻuhinga e lingi toto ko ē, e fanga manu, e toto e manu, mo e ngaahi toto kehekehe naʻe lilingi ko ē ʻi he fuakava motuʻa, ko e fai ʻaki e ngaahi tuʻutuʻuni fakalotu ko ē fuakava motuʻa, he ko e toto naʻe lava e fakamaʻa. He ka ʻikai ha lingi toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Sio, tā ko e toto ko ē naʻe luluku ʻaki e ʻuluaki fuakava ʻe Mōsese ʻa e tohi, pea mo e kakai, ko e toto e fakamolemole angahala. Ko e ʻata ia, ko e vīsone ia ʻo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e toto ia ʻo e ʻOtua, tapu mo ia. Kuo lilingi ia kiate kitautolu, ko ia ʻoku ne fai fuakava ke tau ʻilo, lava e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ko ia kāinga, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau nofo ai kia Kalaisi, nofo kia Kilisitō. Ko e ʻuhinga he ko Kilisitō ko ia ʻoku ne fai e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ʻi ha faʻahinga ouau fakalotu, pe ko ha tangata lotu, pe ko Malia, pe ko hai, Sangato ʻAnitonio, pe ko hai, pe ko e ngāueʻi ho lakanga, ko e meʻa ʻoku tui ki ai e Uēsiliana, ʻoku nau ngāueʻi fua e ngaahi kavenga e siasi mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai. Ko e meʻa hono fā leva, ko e fakaʻosi, ko e fuakava hono ua, ʻoku lava ai haʻatau fakafofonga ki he langi tonu ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. ʻOku lava ai ʻatu hotau fakafofonga ki he langi tonu, ʻo tuʻu ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua, pe ko e ʻao ʻo e ʻOtua. Fanongo kau lau atu pē veesi 23 ki he 28. ʻAua, tā naʻe pau ke fakamaʻa ʻaki e ngaahi meʻa pehē e ngaahi fakatātā ʻo e ngaahi meʻa ʻi he langi, ka ke fai ʻaki ha feilaulau lelei hake ʻi hena ki he ngaahi meʻa tonu fakalangi. He talaʻehai kuo hū ʻa Kalaisi ki he potu toputapu ne ngaohi ʻe he nima, ko e fakatātā pē ʻo e moʻonia, ka ki he langi tonu, ke fakahā ni ia ki he fofonga ʻo e ʻOtua maʻatautolu. Kaeʻumaʻā, naʻe ʻikai te ne hū ke ne ʻoatu tuʻo lahi ʻo hangē ko e hū ʻa e kau taulaʻeiki lahi ki he potu toputapu ʻi he taʻu kotoa pē ʻaki ʻa e toto kehe. Ka ne pehē, pea tā ne pau ke toʻo lahi ʻene feia talu e tanupou ʻo māmani. Ka ʻi hono anga ko eni, kuo tā tuʻo taha pē ʻene hā ʻi he fakaʻosi ʻo e ngaahi kuonga, ke tāmateʻi ʻa e angahala ʻaki ʻa e feilaulau ʻaʻana. Pea hangē kuo tuʻutuʻuni ki he kakai ke mate tā tuʻo taha pē, pea hili ia ko e fakamaau pē, pehē foki ko e Mīsaia, ko e meʻa ʻi hono ʻoatu tā tuʻo taha ia ke fua e angahala ʻa e tokolahi, ko ia te ne toe hā taʻeangahala ki he kakai ʻoku nofoʻaki tali kiate ia mo honau fakamoʻui. Kāinga, ko e fakakakato pē ia ʻo e talanoa. Kuo fakamaʻa kitautolu ia ha feilaulau lelei hake ko e ngaahi meʻa ʻo e langi. Kāinga, ʻoua te ke sio ki hoʻo ngāue, ʻoua te ke sio ki hoʻo lakanga fakalotu, fakakaukau ʻe fakamoʻui ai koe pe ko hoʻo fai lelei. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau toe ō nautolu ki he lotu, kuo nau fakakaukau pē nautolu te nau fai lelei pē tokua. ʻOua. Sio ki he feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. He kuo hū ʻa Kalaisi ki he potu toputapu, veesi 24 ia. Ko e potu toputapu ia naʻe ʻikai ke ngaohi ʻe he nima ʻo ha tangata. Ko e potu toputapu ia ko ē ʻo māmani, ko e potu toputapu fakatātā pē ʻa ia ko ē naʻe tuʻu ʻi he tēniti ʻafioʻanga ko ē ʻi toafa, ka kuo hū ʻa Kalaisi ia ki langi tonu. Ko hotau fakafofonga ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Sio ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga te ke toe lotu ai kia Malia? Ko Sēsū ē ko hotau fakafofonga ia ʻoku tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua maʻatautolu. ʻAlu hangatonu pē kitautolu kia Sēsū ʻo kole ki ai ʻetau ngaahi meʻa. Koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku tala mai kiate kitautolu, ko hotau fakafofonga ia ʻoku tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi langi tonu, ke ne fakafofonga kitautolu ki he ʻOtua. Kiate au ia ʻoku ou fiefia he maʻu ha taha pehē, koeʻuhi ʻene ʻosi ʻahiʻahiʻi hoku ngaahi ʻahiʻahiʻanga mo hoku ngaahi vaivai, ka ʻikai haʻane angahala. Kāinga, te tau mate tā tuʻo taha kotoa pē, pea tau tuʻu ʻi he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku fakalilifu pea fakalilifia e mate, he ko hoʻo mate, pea te ke tuʻu he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e hā ho haoʻanga? Ko ia ʻoku tala mai kiate kitautolu, naʻe ʻoatu tā tuʻo taha ʻe Kalaisi ia ke fua e angahala ʻa e tokolahi, pea te ne toe hā taʻeangahala. ʻA ia, ko hono fua ko ē ʻe Kalaisi ko ē ʻetau ngaahi angahala, kuo u taʻeangahala ai mo au. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke totonu ke toe kei ʻasi e angahala ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau lotu kia Kalaisi. Koeʻuhi kapau kuo ʻave ʻe Kalaisi hoʻo ngaahi angahala, ʻoku taau mo koe ke ke hā taʻeangahala ki he kakai kotoa pē ʻatautolu nofoʻaki tali ke hoko mai ʻa Kalaisi ko hotau fakamoʻui. Ko e hā e meʻa te tau tuʻu ʻaki, te tau tuʻunaki he ʻao ʻo e fakamaau lahi ʻa e ʻOtua? Ko Sīsū kuo ne pekia, ʻave ʻa ʻeku hia. ʻEiki, tokoni mai ke pehē muʻa ʻa ʻemau ʻilo pau ko homau fakamoʻui mo e huhuʻi kuo fai maʻamautolu, ko homau fakafofonga ʻOtua ʻa Hoʻo ʻAfio Sēsū, ʻoku ke tuʻu hena ʻi langi na, fai homau hūfekina. Tuku ke mau ʻalu atu mo ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi, ke maʻu ha meesi mo ha kelesi, tokoni kimautolu heʻemau vaivai. Tāpuekina kimuʻa ia ʻe ʻOtua e Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. Pehē ki he Palēmia pea mo e Kapineti mo e kau taki ʻo e fonua mo e kau taki ʻo e siasi. ʻOmai kiate kimautolu e ʻilo pau ko homau huhuʻi taʻengata, tā tuʻo taha pē hono fai ʻe Kalaisi, pea ʻoku ke tuʻu hena ko homau fakafofonga, ke mau ʻunuʻunu atu kiate koe, ke fakafotufotuaki kimautolu ki he ʻOtua. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, faingofua mo e kiʻi fakafaingamālie ʻo e polokalama ko eni. Fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, pea ko e fai mo ʻetau tokoni ki he totongi ako, ko kimoutolu ʻikai ke mou siʻi faʻa lava e totongi ako, ko ʻetau totongi ako. Kamata he taʻu foʻou, kapau ʻoku ke ongoʻi he taʻu ni mafasia he totongi ʻo e ako ʻo e fānau, fetuʻutaki mai ki he faifekau kia Lopeti Palo ʻi Kolomotuʻa, ko e ʻi ai ʻemau totongi ako ki he ako high school pē, ʻikai ke mau siʻi lava mau ivi ʻo maʻu ha tokoni ki he tertiary, ki he ngaahi ako māʻolunga ange, ka ʻoku mau lava fai e tokoni ko ē. Ko e fakaʻamu pē ʻa taha, ʻoku ke fiemaʻu e tokoni ko ia, mau fai e tokoni ko ia ki he tamaiki ako kehekehe pē he ngaahi akoʻanga māʻolunga. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu maʻu pē fakamanatu kiate kimoutolu ke mou lau e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Lau e vahe ua pongipongi, vahe ua efiafi, ke ʻosi tuʻo taha e taʻu he taʻu, e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē ʻi hoʻo lau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻoku mou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.